Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, Arkan Rohingya Culture Newsor anchor. Arkan Rohingya Culture Newsottún kemor kissú perecanir hóbor loiyóre házir ói giyé. Hás gorí ehónor thaimor mazé Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kemor mazé becá-becí ekkán perecanir hóbor ókkol, kemottún becá-becí perecanir sáte ARC Rohingya midiyar mazé bout báiye elan gorí aiyér dé, kemor mazé becá-becí kinníbar ókkol barí giyé goi, Rohingyar gura gura fuaindóre kinníbar ókkolor torofóttún ódor baára kinnáp ókkol gorí aiyér dé, yiánoré Kutupalong Camp 1-ottú dó Unchiprang Camp 22-ttún perecanir sáte ARC Rohingya midiyar mazé elan gorí aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Bangladecor kemor mazé ódor baára kinníbar ókkol barí aiccé dé, yiánolla bóliyóre Rohingyar gura gura fuaindóre bafmattún sóolonnán becá zoruri dé, yiánoré yó Rohingyar murubbi ókkolor torofóttún elan gorí aiyér dé, yiánor dó 10 bosór, 11 bosór, 12 bosór, 13 bosóijja endilla gura fuain ókkolóre kinníbar ókkolor torofóttún báil diyóre, lizaiyóre, kinnáp goríyoré, ódor baára thiañ ókkol mager, thiañ di nofaredde óile nizor fuar hóbor dó nofafán gorí féladde, yiánoré yó becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. 2016, 2017 mazé Bormar hókumotor torofóttún Rohingya koumor uore koum hótom karwai, jinosaid gorónor zoriya 13 lakor uore Rohingyare Bangladecor zobinor uore durai diyé dé. Ei Rohingya ókkolottún dinottú dine perecanir mukabela gorí aá foredde, yiánoré yó kemottún becá perecanir sáte elan gorí aiyér dé yó asé. Kemor mazé Rohingya ókkolottún dinottú dine kinníbar cíkar ówa foredde, yiánolla bóliyóre nizor fuain ókkolóre sóolite foijjonto muckil ói zargói dé, yiánoré yó elan gorí aiyér dé yó asé. Hás gorí Bangladecor kemor mazé asó dé Rohingya ókkolottún becá-becí húciyaror sáte nizor fuaindóre sóoli zaa foribó. Dinottú dine kemor mazé kinníbar ókkol becá-becí barí aiyér dé, yiánolla dó gura gura Rohingyar fuaindóre kinnáp gorí lizaiyóre ódor baára thiañ ókkol magedde, yiánolla nizor fuaindóre nizottún becá-becí sóoli lakónnan becá-becí zoruri. Kinníbar ókkole kinnáp gorí baade thiañ magedde thaimor mazé Rohingya ókkolottún solibólla dó thiañ nái dé thaimor mazé ehónor thaimot kinníbar ókkole édun thiañ magedde óile keén gorí thiañ ókkol di faribó, endilla torika loi zodi kemor mazé musibot ókkol óiyoré aiyér dé óile nizor fuain nizottún sóolonnán becá-becí zoruri. Kemor kissú report mozin zana zadde, kemot asé dé hár NGO ókkolor torofóttuno elan gorí aiyér dé, nizor fuain nizottún sóolonnán becá zoruri óiye. Dinottú dine kemor mazé kinníbar ókkol becá-becí barí aiyér, gura gura fuain ókkolóre kinnáp gorí lizargói. E hotálla bóliyóre nizor fuain nizottún sóolonnán becá zoruri ar kiyal di zaa foribó dé, yiánoré yó kemot asé dé NGO ókkolor torofóttún Rohingya ókkolóre elan gorí aiyér dé yó asé. Hás gorí kemot asó dé Rohingya ókkolóre ekkán elan gorá zadde, ó báiyain, añára zedin nizor woton Arkanoré hárai félaiyí, édin lotá añárar uore musibot, perecani, e hotálla bóli perecanit musibotot noforibólla bóliyóre nizor fuain ókkolóre sóoli zaa foribó. Keén goríba? 11 wát, 12 wát góror bútore 10 zon manúicottún táa forer, yián rifuji zibon. E hotálla bóli ehónor thaimot nizor fuaingín honóboittá baáre neliyóre kélaite nele dé thaimor mazé foijjonto kinníbar ókkole kinnáp gorí lizargói hoddin dilla kemottún elan gorí aiyér dé asé. E hotálla bóli nizor fuain nizottún suk diyóre, dáp diyóre, cúndor saá-sita gorónnan becá-becí zoruri óiye. Kemottún aró elan gorí aiyér dé, eskul ókkol bondó óiye lótiyóre becá-becí Rohingyar fuain ókkol kinnáfor cíkar ódde, yiánoré yó kemottún elan gorí aiyér dé yó asé. Agor thaimor mazé eskul kúla accíl dé thaimor mazé fuain ókkol eskulot zaiyóre elóm cíkkata goittó, baáre neliyóre mone hoddin dilla gorí nofaittó. Ehónor thaimor mazé gura gura fuain ókkol góttun neliyóre háli zagar mazé kéla dé thaimor mazé kinníbar ókkolor torofóttún Bormattún kidnap gorí lizaiyóre perecanir zulúm ókkol gorí aiyér, thiañ di nofaredde óile fua íbar hóbor uddú nohoódde yiánoré yó becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyédde yiánoddú dec duniyar hañsé Rohingyaye elan gorí aiyédde zoldittú zoldi kemot asé dé eskul beggúlun kúliyóre Rohingya fuaindór elómor bebosta gorí dibollá buli Rohingyaye elan gorí ailé yó aij foijjonto honó torika loiyóre eskul beggúlun kúli nodedde yiánoré yó kemottún becá perecanir sáte dec duniyar hañsé yó elan gorí aiyédde yó asé. Hás gorí ó Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol, onorár fuain onorá cántir torof loiyóre sólibollá kucíc goró. Report mozin becá-becí Rohingyar fuain ókkolóre kidnapper ókkolór torofóttun kidnap goijjé dé asé, thiañ ókkol usúl gorédde asé, bafma ókkolé thiañ di nofaredde yiánollá nizor bafmaye nizor fuain lon nofadde endilla hóbor ókkoló kemottún becá perecanir sáte Arkan Rohingya kalcaror mazé report ókkol diyóre aiyédde yó asé. Yián óiye dé kem report. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.